Minister, bo ta start un proyecto di renovacion di otro parke di deporte. Conta nos mas esaki. Bon, aki nan ta e veld di bala di Bonam. Anto e proyecto aki cu a start tin dos fase. Fase prome ta e dugoutnan cu ta bay basha bou, anto traha algun nechi na nan luga, plus drecha e waya cu tin rond di dje, haciele un mucho mas funcional. Aparte di esey, tin un fase dos cu ta consisti na drecha e bañonan di cantina, awor cu bo ta mira e tras di e baño of for di edificio principal, lo bini un construccion cu ta encera tur dos cos den uno. Tin un problema chikito cu a surgi of cu t'ey cu nos mester atende paralel na e prome fase ta e rooi cu bo ta mira na canto y cu mester habri pa motibu ku ora awaseru kai. Ma komprende ku tur awa ta bini akinan kore si bo wak bon bon e dugout ku tin aktualmente bo ta mira e pida muraya ku ta subi riba e beton bo ta mira kon e beton ta koba ta awa ta koba esei bai. Anto si bo no habri un kaminda pa awaseru bai sigui su kurso natural ta kere ta zapatera ta bay kaba na dje. Si bo no hasi esei bo trabou akinan ta bai pèrdí. Nos a bisa ku tin un fase tres tambe ku lo bini, ma komprondé ku tin planesnan i deseonan dje habitantenan pa bini ku otro fasilidat pa bolas krioyo, pa vòlibòl, etsetera. Nos lo bai honra esei segun e espasio ku tin òf ku sobra, pero esei ta den fase tres i inkluso nos ta konsiderando di pone lus tambe. Bo por a mira ku awe den e inisio di e trabou mao punta i nan e waya pa motibu ku hopi bia ora nos ta kuminsá trabou nos ta basha un struktura sniki abou tin kosnan den dje ku otro hende por usa anto nos a pensa ku ta mas mihó lòs nan nèchi pa nan ta den bon kondishon anto e señora ku ta esun ku ta manehá henter e fasilidat by the way un señora di 84 aña bo ta mira el e vital vital. Sí, anto e lo haña nan pa regalá hendenan den bario ku tin mester, ke men di e zimnan ku e palonan ku ta sirbi. Ma tende un notisia masha bon mes, tin un skol aki tras ku kada bia nan ta kibra anto nan tin deseo di usa e waya ku ta den bon kondishon pa sera den un forma dòbel e parti patras di e skol asina krea mas seguridat. E proyekto aki tambe lo haña yerba? Bon, esei ta depende di e deseo di e habitantenan anto tambe di e presupuesto ku tin. Awor aki nos no por hasi tur kos pareu. Si bo ripará bon na diferente bario tin petishonnan ke men di nos ta kuminsá den diferente fase. E promé fase awor aki ta pa drecha e fasilidatnan manera mi a menshoná, pero tin fase dos ku ta e kantina ku bañonan ku mester ta na drecha pa hendenan por kambia paña, usa baño ku tur e kosnan. Anto fase tres definitivamente. Lo por tin e posibilidad di yerba etcetera, luz manera nos a bisa, pero mi a comprende cu e deseo tambe ta pa bini cu otro structuranan di deporte, por ehempel un lugar pa hunga volley, bolas crioyo etcetera. Tur eseinan lo honra segun e posibilidad y e presupuesto di gobierno. E presupuesto aki ta pa e Parti inisial aki ta un kosto di kuantu lo tin? Mi no tin e sifranan na man na e momentonan aki, pero en todo kaso e ta algu presupuestá pa e aña aki. Un término di kuantu tempu e proyekto aki ta ku dura? E fase aki, segun mi a komprendé, ta mas o ménos kuater luna. Mi a komprendé tambe ku den e temporada ei ya kaba nan a organisá pa e muchanan sigui ku nan training, anto nan hasi esei na otro vèlt. Kemende tin un sinkronisashon den e preparashon ya e muchanan na yüni tambe por partisipá na kampionato.